Awal-iw ass-agi ɣef iẓuran imaziɣen, ad bnuɣ ɣef wawal-agi aneggaru i d-yenna Lhacmi, yeɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ wawal-agi, axaṭer d annect-agi, d ssira-agi d-wwiɣ, d abrid-agi d-wwiɣ si tazwara. Icebba-yi Rebbi, neɣ yewwi-d Rebbi, aql-aɣ deg yiwet n ccedda tameqqrant i ɣ-iṭṭfen ayen d-imuqlen ar tmagit-nneɣ. Tamagit, ma d-iniɣ tamagit, l'identité, amek i nga. Mačči ala nekkni, mačči ala Imaziɣen, akka tettwalim akk ddunit merra, yal agdud atan yemmuger, iqubel ccedda-agi n tmagit, une crise identitaire. Nekkni aṭas i yecnan fell-as, xas akkagi, nezmer ad d-nini ɣef Yidir i k-yennan, ur ẓriɣ ansi d-kkiɣ, wala ansi d-tedduɣ, mi kkreɣ steqsiɣ ad afeɣ liḥala tluɣ. Yelha wawal-agi, liḥala tluɣ. Neɣ wayeḍ ini-as d acu-yi. Ad nettemyesteqsay, ur neẓri ara, ur neẓri ara. Mačči ala nekkni, ɛla kulli ḥal. Ihi awal-agi aneggaru i d-yenna Lhacmi, ad ṭṭfeɣ fell-as. Nekkini wwiɣ-d ssira-agi anda i s-nniɣ, teẓriḍ, ad nesfeḍ kullec. Ad sefḍeɣ kullec, ad d-ɛawdeɣ si lqaɛ, ad d-ɛawdeɣ tamuɣli, bac akken ad d-afeɣ d acu-yaɣ, amek i nga, acu d tamagit-nneɣ. Ad greɣ tamawt, ma d-tiniḍ ɣef tmagit, aṭas d wiyaḍ i ak-imudden, d wiyaḍ i ak-d-ifken, ad ak-d-inin kečč d acu-k, kečč ur teqqareḍ ara i yiman-ik. Di temsalin-agi n tmagit, ulac wi k-iqqaren je vais me définir. Ad d-mleɣ amek i giɣ. Lɣaci akk tteddun, lɣaci akk lli ttnernin, lɣaci akk lli leḥḥun di ddunit, ur yettmuqul ara, ma tebɛeɣ abrid-agi, amek tamagit-iw. D wiyaḍ akka i d-ismeɛqalen, akka i d-ittwalin mebɛid, ad k-d-yini kečč tgiḍ akka, atta tmagit-ik. Kečč daɣen ad d-tiniḍ, kenwi d Iṛumyen. Nwala-ten, nefka-yasen awal-agi d Iṛumyen, xas akka Aṛumi yekka-d di Ṛum, ama d Afṛansi, ama nsemma-yasen akk. D wiyaḍ i ɣ-ittmuddun timagiyin-agi. Atan Leqbayel, nekkini yerḥa-yi wawal-agi, newwi-d awal-agi di Ottawa, di ccedda-agi n tmagit, ad neqqar nekkni d Leqbayel, meɛna ma d-tafeḍ iman-ik d Aɛraben i k-isemman d Leqbayel, atan winat Lhacmi isɣezf awal ɣef annect-agi, d ṣṣeḥ, amek d wiyaḍ ad ak-inin kečč d Aqbayli, ɣer nekkni ur nesɛi ara isem. Xas ulamma yeɛni zik, llan wigad yeqqaren Ssenḥaǧa, Kutama, Kutama, lǧiha-nni n Ǧiǧel arma d Bgayet, wigad-agi akk, Kutama. Ssenḥaǧa, d nekkni Leqbayel, Imucaɣ daɣen d Ssenḥaǧa, llan Izennatiyen, Icawiyen, irkelli, wigad-agi yettɛicin akk wayen umi qqaren les hauts plateaux, wigad-agi qqaren-asen les Zénètes, Zennata. D tagi d tamagit i nebɣa, icebba-yi Rebbi xaṭi. Tekres aṭas, texnunes aṭas, ass-agi icebba-yi-d Rebbi, ilaq ad s-nɛiwed tamuɣli si lqaɛ. Nniɣ-d yiwet tikkelt akken, asmi di tefsut Imaziɣen lliɣ di Lezzayer, nekkin imir-nni, nniɣ-asen ay atmaten, xaṭer imir neẓra amek ad truḥeḍ ad tesbeggneḍ iman-ik, ad tesbeggneḍ lɣiḍ-ik, lɛesker sya, la police-agi, debbuzen, nekk nniɣ-asen ur kkateɣ ara s udebbuz. Nniɣ-as adebbuz-iw d awal, adebbuz-iw d tidmi, adebbuz-iw d lefhama. D atan udebbuz s ucarawta. Xas akka i tettwalim, nekk imir-nni lliɣ ttemɛebbareɣ, j'étais un lutteur gréco-romain, jehdeɣ mliḥ, lliɣ mačči d kra i jehdeɣ aswiɛ-nni, mais amek qqaren, c'est le paradoxe, qqareɣ-as nekkini adebbuz, ur kkateɣ ara adebbuz s ubunyi. Ad wteɣ s leɛqel. Si tikkelt-nni asmi yella Ibn Tumert, Yusef Ben Tafcin, irkelli aswiɛ-nni, irkelli di tiɣerma timaziɣin tinselmin, Leqbayel ffɣen si llakul, seg uɣerbaz. Almi d tikkelt-agi, icebba Rebbi tarwa uqbayli tura, taqbaylit tesɛa arraw-is ɣran, nekk dɣa nniɣ-as ihi mi neɣra, ad nɛawed ad nesfeḍ kullec, ad s-d-nɛawed si lqaɛ. D annect-agi i bɣiɣ ad xedmeɣ. Ihi awal-agi i t-id-wwiɣ, nɛawed itbeɛ-d. Awal-agi yewwi-d, ihi mkul yiwen s ṣṣenɛa-ines, mkul yiwen d amek ara iwali, Lhacmi atan iwali-tt-id si tasnawalt neɣ tasnilsit. Nekkini imi ṣṣenɛa-w, di amahil-iw di tudersent, di la biologie, ihi wwiɣ-d awal-agi s wannect-agi. Tebɛeɣ-d tikli tussnant, sefḍeɣ kullec, nniɣ-as ad tebɛeɣ tikli tussnant, d ayen i ssneɣ ad tt-xedmeɣ. Tikli tussnant-agi tekka ɣef tlata neɣ kraḍ iḥricen. Tella ayen umi neqqar tussenzikt neɣ tasnemdant. Sɛiɣ talɣasant. Talɣasant-agi, fehmet-tt-id, nekk d awal-iw, ulac-it deg walbeɛḍ les dictionnaires, kksen-aɣ acu mu qqaren talɣa, acu mu qqaren tussna, ihi talɣasant-agi yeffeɣ-d d la morphologie. Am akken tudert-nsen teffeɣ-d d biologie. Akk tella tesnarawt, la génétique. Ahat di leɛmer ur teslim i wawal-agi, nekkini aql-i ssufɣeɣ-t-id, d tasnarawt. Tekka ɣef tlata-agi, bac akken ad sebrurzeɣ isefka. Nekkini mi qqareɣ tira yeffɣen, ayen i d-yeffɣen akk di tira, qqareɣ-tent, ur ttmuquleɣ ara tifrat. Akini atan leflani yufa-d aya. Nekk ttmuquleɣ ssira i d-yewwi, acu i yexdem, anda i yedda, ansi d-yewwi, ma yella d idammen i yessebrurez, ansi d-yewwi idammen-agi, acḥal i d-yewwi, amek i sen-ixdem. D ayen i xeddmeɣ nekkini ass kamel, deg wayen di leqdic-agi-inu, neɣ di temhalt-agi-inu, deg usalay akanadi ugama, Musée canadien de la nature, d annect-agi i xeddmeɣ, ihi tebɛeɣ-d ssira-agi. Ttaṭṭafeɣ isefka, ttmuquleɣ-ten, ferruɣ-ten nekkini. Ur qqareɣ ara tifrat n wiyaḍ, les conclusions n wiyaḍ ur tent-qqareɣ ara. Bɣiɣ ad ṭṭfeɣ ixef tazwara maḍi maḍi. Asmi d-yebda umdan i nmu neqqar amdan atrar, l'homo sapiens. Nekkini bɣiɣ ad ṭṭfeɣ ixef n wasmi d-yebda. Bac akken ad ẓreɣ amek i d-ilḥa umdan atrar-agi, ad t-id-tebɛeɣ si tazwara, ad waliɣ ansi d-yeffeɣ uccag i d-ittawin ar umaziɣ. Am akka i yexdem Lhacmi s tesnawalt, neɣ s tasnalsit, itbeɛ-d, i yeqqar nekkni nettekka ar udrum kamito-sémitique, mbeɛd syin ncettel-d, nefreq akked waɛraben, akked wudayen, akked aynat, mbeɛd netbeɛ-d ssira-nneɣ. Ad uɣaleɣ ar wawal-agi, yeɛni xaṭer ur ẓriɣ ara ass-agi ad nemmeslay di sin yid-neɣ, tagi asarag-agi heggaɣ-t-id aṭas aya. Bɣiɣ ad ṭṭfeɣ ixef-nni, mi t-id-ṭṭfeɣ, dayen, ssneɣ-as amek ara s-lḥuɣ. Ad t-tebɛeɣ alamma walaɣ ansi d-ikka umaziɣ. Bac akken ad ẓreɣ ass-agi amek i giɣ. Ad ken-id-smektiɣ, nekkni ma k-yini yiwen, ɛeslama-k a leflani, ansi d-tekkiḍ? Ik akka, ɛeslama-k a leflani, ini-d ansi d-tekkiḍ. Ansi d-tusiḍ? Mi s-tenniḍ ansi d-usiɣ, yeẓra-k amek tgiḍ. Tina, akka i d-bdu, k-iqqar ara lɛeslama-k a leflani, ini-d acu tersiḍ, neɣ lɛeslama-k a leflani, ini-d acu tettetteḍ, neɣ acu tettmeslayeḍ, yak-ini kan ansi d-usiɣ. Ihi nekkini d abrid-agi i tebɛeɣ. Bɣiɣ ad ẓreɣ, qbel ad ẓreɣ lɛebd-agi leflani-agi, umi iniɣ ɛeslama-k a leflani, ansi d-tekkiḍ, bac ad ẓreɣ amek tgiḍ, nekkini bɣiɣ ddmeɣ-t-id ansi d-tebda talsa, l'humanité, ansi d-tebda talsa, bac akken ad ẓreɣ anda i d-idda ubrid umaziɣ, dinna mbeɛd ẓriɣ ansi d-tekkiḍ ay amaziɣ, kkiɣ-d syagi, ihi ẓriɣ-k d acu-k, ihi ẓriɣ amek tgiḍ, ssneɣ tamagit-ik. Ufiɣ-d mi d-qqareɣ akkagi, llant, nekkini ad d-iniɣ kraḍ, kraḍ-agi tlata. Kraḍ turdiwin, tlata les hypothèses. N wansi d-nekka nekkni s Imaziɣen. Yella-d wawal, iṭuqqet aṭas n wawal akka, atan iɛawed-as-d Lhacmi macemma, ini-ak nekkni nekka-d akk seg yidis agmaḍan, c'est la, atan wigi-agi s tneglizit i ten-id-rriɣ, c'est le Moyen-Orient. Wagi nnan-d akka. Neṭqen-d kra imusnawen nniḍen, nnan-d d ṣṣeḥ wawal-agi, nekka-d seg ugmaḍan, Imaziɣen kkan-d syin, c'est le Moyen-Orient, wa yenna-ak si Lyaman, irkelli, mais msefhamen akk le sud-ouest asiatique. Kkan-d syin-a. Mi llan wiyaḍ nnan-d yella wawal-agi, acu mačči yiwet tikkelt i d-usan Imaziɣen. D amazrar unekcum. Ad d-yas werbaɛ d iɣerfan, ad d-asen akkagi, syin iman ad d-rnun wiyaḍ. Ihi mačči yiwet tikkelt kan i d-nusa seg yidis-agi. Tella turda tis tlata, nekkini bɣiɣ ad ẓreɣ tagi, aẓar amsari, non. Tella turda-agi tis tlata, yella deg wawal belli Imaziɣen ur d-kkin ara ansi nniḍen, Imaziɣen kkren-d di tmurt n Tefriqt Ugafa, dinna i nnernan, dinna i gman, dinna syin i d-cettlen. Qqareɣ-d akka i yeɛǧeb-iyi wawal-agi, lameɛna nekk am akka d-nniɣ sefḍeɣ kullec, xas akka yeɛǧeb-iyi, bɣiɣ ad s-ɛawdeɣ tamuɣli s tmuɣli-agi tussnant, tikli tussnant, taneẓlit. Ufiɣ-d, Neẓra belli amdan atrar-agi, l'homme moderne, amdan atrar, zik neẓra belli innulfa-d di Tefriqt n wadda. Sin imi-nni yettali-d, yettali-d, innulfa-d waḥed akka 200 000 iseggasen i d-innulfa. Uqbel llan imdanen nniḍen. Aṭas, aṭas n ṣṣifat n yimdanen, mi nekkini ad tabaɛeɣ amdan-agi atrar, xaṭer nekkni d imdanen itraren ass-agi. Ihi, imusnawen msefhamen belli amdan atrar innulfa-d di Tefriqt n wadda, sin imir-nni yettali-d. Yewweḍ-d ar, yezger akkinna ar ugmaḍan, ar Moyen-Orient, mbeɛd sina yelḥa ar l'Europe. Kamal. Yekka-d daɣen ar... Ma ulac aɣilif kan, ma d-tiniḍ amdan atrar et tout, l'homme moderne, traduit ar trumit, parce que llan wigad ur ẓerren ara. Ini de temps en temps d acu. Daɣen xemtin akken in Ottawa, gulleɣ ur ttmeslayeɣ ara taɛrabt, la tafransist, daɣen dagi, voilà. Non, aṭas ur nfehhmen ara. Amdan atrar, nekkni, keččini d amdan atrar. Yella umziki, yella, ad d-iniɣ, Néandertal, yella l'Homo erectus, yella l'homme de Flores, yax akka, yella l'Australopithèque, wigi akk d imdanen akk iqdimen akk n zik, d imzikiyen. Smaḥ. Amina, ṣṣeḥ, win yebɣan tamaziɣt, yissin, yissin. Ulac aɣilif, ẓriɣ. Aha, maɛlic, ẓriɣ, xas akkagi, ulac aɣilif. Nekk, yeɛni, bɣiɣ kan ad d-sekneɣ belli nezmer ad nexdem asarag s tmaziɣt ɣef temsalin iṣeḥḥan. Kamal, bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli tenqlab ddunit, tura d tamaziɣt i yebɣa scientifique. Beɛna nekkni ma d acu ad neqqar, taqbaylit tesɛa arraw-is ɣran, ahat yezmer lḥal ad d-nuɣal, yax akka. Icbi Rebbi tura win i d-ifehmen ara, ḥeqq Rebbi ma cliɛeɣ-d. I tsemḥeḍ a weltma. Xaṭi, xaṭi, j'ai pas de complexe. Amina, ṣṣeḥ. Tagi, maɛlic, maɛlic. Je vais essayer de combiner, je vais essayer de combiner. Je sais, c'est ce qu'on m'a dit à Ottawa aussi. Ẓriḍ wagi, c'est une conférence que j'ai l'habitude, pas celle-là, là, mais ce genre de conférence, je le donne à un niveau international. C'est des conférences de niveau international. Alors, j'ai fait une pointe d'honneur quand même de dire que nous sommes capables de donner des conférences s tmaziɣt, s teqbaylit, d'un niveau international. Alors, il y a une symbolique que j'essaye de... Mais, ulac aɣilif, sliɣ-am, sɣeḍɣ-am, sɣeḍɣ-am a weltma. Sɣeḍɣ-am a weltma. Kamal, c'est juste une précision. Je suis pas, t'es dans son, mais je suis pas en train de te dire que c'est... Non, kemmel akken tenniḍ. Mais d acu, gar wacciwen, gar wacciwen, qqaren, par exemple, amdan atrar, homme moderne. Tamzikit, l'archéologie. Qqaren-d akka, tu vois, juste pour, bac ad fehmen lɣaci. Akka s l'anglais, bac akken, ɛla kulli ḥal, bac akken ad ɛawneɣ lɣaci ad fehmen, mais ulac aɣilif. Ihi amdan atrar-agi, c'est l'homme moderne. L'homme a évolué depuis l'Australopithèque, ẓram, pendant 7 millions d'années, on s'est détaché des, amek i s-qqaren, des, mais non, on n'était pas avec les singes, pas du tout. Ce qu'on appelle les hominidés. On était des hominidés. Pendant 7 millions d'années, nous avons évolué. Ben, ça a donné plusieurs, hein. Je peux pas passer en revue toutes les espèces humaines qui sont passées sur Terre, qui ont disparu. Ahat teslam tineggura-agi, Toumaï, Toumaï ufan-t-id di l'Afrique. Toumaï, c'est un homme qui n'est pas moderne, un homme archaïque, mais c'est une autre espèce d'humain. Il a le Néandertal. Le Néandertal qui est apparu dans la vallée du Néander en Allemagne, semman-as Néandertal. Ass amezwaru rran-t deux sous-espèces, Homo sapiens, donc l'homme moderne. L'homme moderne-agi, Homo sapiens, meḥsub amdan azemni, neɣ amasnay. C'est ça, l'homme sage. Homo sapiens, c'est l'homme sage. D nekkni, d wigi-agi n tura. Yax akka. Aṭas i yella, l'homme de Flores, yella Toumaï-agi, yella Néandertal. Ben, taggara yuɣal, finalement, c'est deux espèces différentes. Wagi akk kkes-iten, yeqqim-d wagi d-yeqqimen akka tura. Lɛibad akk ad tettwalim, ma tinim wagi d amdan, wagi c'est un homme moderne. Yax akka, nekkini semmaɣ-as atrar. Atrar meḥsub moderne s teqbaylit, yeɛni ulac, ur ttnulfaɣ ara. Tanemmirt. Ihi, nniɣ-awen bɣiɣ ad ṭṭfeɣ ixef-agi, ufiɣ-t-id ixef. Ixef-agi, ur t-id-ufiɣ ara di Tefriqt n wadda. Il y a pas 200 000 ans. Ufiɣ-t-id di Tefriqt n Ugafa. Msefham. Di Tefriqt n Ugafa, l'Afrique du Nord, yax akka. Il y avait un humain, l'homme moderne, qui existe depuis 190 000 ans. Cela veut dire que on n'a pas attendu, comme dirait un certain Fellag, on va attendre que cet homme moderne qui est né en Afrique du Sud, il va monter jusqu'à nous 100 000 ans, bac pour devenir berbère, je veux tout de suite. Eh ben, nekkni, c'est que, am akken yella wi s-d-yeslan, effectivement, pendant qu'il y avait un homme moderne qui s'est développé en Afrique, amek i s-qqaren, l'Afrique de l'Est, cwiya le Sud, l'Est-Sud, il y avait un homme moderne aussi qui est apparu en Afrique du Nord. Wagi qqaren-as Moustérien, Amustiri. Wagi daɣen d imeslayen-iw, Amustiri. Amustiri-agi, voilà, d amdan atrar, c'est un homme moderne, Homo sapiens, mais illa-d ccek. Mi tura ad kkseɣ akk ccek-agi irkelli, tura ad wen-tt-id-iniɣ kan d tamacahut belli atan d amdan atrar. Ihi atan ṭṭfeɣ-d ixef-nni, j'ai pris le bout. Tura bɣiɣ ad t-id-tebɛeɣ. Est-ce que 190 000 ans, est-ce que c'est ça qui va donner le berbère d'aujourd'hui ? Et peut-être autre chose aussi, ou alors celui-ci a disparu, et s'il a disparu, et c'est là ma démarche scientifique nekkini, ma yella yenger, iqucc, nekk bɣiɣ ad ẓreɣ acu t-yesquccen. Kksen-aɣ acu yesquccen, acu yessengaren imiren imdanen. Yella unaɣur, la sécheresse, aṭṭan, aṭṭan yezmer ad yesqucc aɣraf akkagi, une espèce, effectivement. Alors, nekkini, bon, ça m'arrange, xaṭer la climatologie, les maladies, je suis un peu là-dedans, mais je veux comprendre si jamais ce bout que j'ai pris là, donc je tiens un Moustérien, est-ce qu'il a disparu ? S'il a disparu, je veux savoir. Et c'est ce que j'ai fait comme recherche. Alors, yella deg wawal belli atan dɣa yiwen n umdan nniḍen, ata Homo erectus, wagi d amdan amziki, Homo erectus n'existe plus, wagi qqaren-as amdan ibedden. Imir-nni, zik, akka, yuɣal ibedd ciṭṭaḥ, akka, Homo erectus, mi tura nuɣal d nekkni akka. Alors, nnan-ak yezmer lḥal d ayennat, mi xaṭi d amdan atrar, ad ɛeddiɣ deg wawal-agi. Wagi d tamguri-ines, c'est l'industrie. Aql-aɣ di tallit n wedɣaɣ. Aswaɛ-nni irkelli, tamguri deg l'industrie sexdamen afecku, neɣ amek i s-qqaren, dduz, dduzan, des outils, dduz n wedɣaɣ. Wagi d amziki ciṭṭaḥ, ad iṭṭef akkagi tablaḍt, netta ad tt-isseqcer. Ad tt-isseqcer akkagi bac kan ad d-issufeɣ idisan qeṭṭiɛen neɣ idisan igezzmen. Hatah, d amziki, xas akka d amdan atrar, mi di lḥaǧa n ṣṣenɛa, tamguri, d amdan amziki ciṭuḥ. Il faut être patient parce qu'il faut qu'on évolue quand même, hein. Anwa i d-iddan, mi yekfa umustiri-agi, inulfan-d ayen umi neqqar aɛeṭṭari. Aɛeṭṭari-agi, neɣ win n Ɛaṭer, wagi d amdan i d-ufan di Dar Ssulṭan, di Lmerruk, fkan-as isem n Bir Lɛaṭer di Lezzayer. Donc, ihi, wagi officiellement, qqaren-as l'Atérien. L'Atérien-agi, tura ad d-meslayeɣ fell-as, yella di Tifriqt n Ugafa, l'Afrique du Nord, yella alma d Xerga, Xerga di Maṣer, umbeɛd ad tṣubbeḍ alma d Niger. Di Niger, isem-is akken, Segdim. Dagi akk, c'est ce qu'on appelle l'Afrique du Nord-Ouest tura. Anda kan llan Imaziɣen, c'est ça, tamaziɣt. L'Atérien-agi din i yella. Yella wi k-iqqaren daɣ, l'Atérien-agi yewweḍ akkin, yella di l'Europe. Yeffeɣ ciṭṭaḥ, yewweḍ ɣer Saɛudi Ɛarabya. Yeffeɣ. Mi aẓar-is, ccɣel am akken inulfa-d di Tefriqt n Ugafa. Acu yellan gar umustiri d uɛeṭṭari? Ttemyilin. Aɛeṭṭari-agi yekka-d seg umustiri. Nekk yeɛǧeb-iyi wawal-agi. Ça veut dire que ccɣel am akken je suis témoin d'une évolution. Un homme moderne, un peu archaïque, d'accord, mais qui continue à évoluer. Il était moustérien avec la culture moustérienne, donc ce qu'on appelle la technique Levallois. Ayen akken i wen-d-nniɣ, ata, isseqcer akkagi adɣaɣ. C'est très simple, primitif comme travail. Umbeɛd, il commence à évoluer, il a donné l'Atérien. Acu neẓra, c'est que tella tnallamt gar-asent, gar aɛeṭṭar, ttemyilin. Ttemyilin mačči s idammen, ur ɛad ẓriɣ, xaṭer ad d-awḍeɣ ɣer wawal-agi idammen, ttemyilin di lḥaǧa n wedles. Amek i semrasen adɣaɣ i wakken ad t-smersen d adduz, d afecku. Comment ils utilisent la pierre, et donc toute la culture qui est liée autour justement du travail de la pierre et de l'utilisation de la pierre. Et on a trouvé qu'il y avait une parenté. Donc on l'appelle moustérien et atérien, mais c'est pas deux choses différentes, hein, c'est le même peuple plus ou moins qui a évolué. Ikad win mecṭa afalu. Amustiri, 190 000 ans. Idda-d uɛeṭṭari, qqaren lɣaci 40 000 ans, 60 000, 90 000 ans. aɛeṭṭari. Win Mecṭa Afalu-agi, Mecṭa Afalu, Afalu n Urmel. Win yessnen, ma truḥem, ma tessnem Tici, Awqas, Awqas, Tici, ad ternum Melbu. Mi tewwḍeḍ ar Melbu, ad tkemmleḍ waḥed 2 kilumitr neɣ 3. Yella yiwen, ur t-tettwalimt ara seg ubrid, yella yiwen n yifri dinna, qqaren-as ifri, akka, qqaren-as Afalu n Urmel. Dinna i d-bdiɣ nekkini asmi lliɣ d anelmad, lliɣ di tesdawit n Bab Zewwar, di Lezzayer, lliɣ waqila aseggas wis sin. Ihi Sliman Ḥaci-agi iger-d tiɣri, yeqqar ḥwaǧeɣ iwiziwen, wid i yi-d-iɛawnen, yella ixeddem imir-nni la thèse lmajister-ines, troisième cycle-ines, yeḥwaǧ akkagi win ara t-iɛawnen. Nekk ttekkaɣ d werbaɛ-nni. Akkagi i bdiɣ ad ttfaqeɣ akka s umezruy-agi aqdim, akka aqbur n winat Imaziɣen. Ddiɣ yid-s, xedmeɣ yid-s, yaxi zeɛma nekkini mi lliɣ biologie, yeqqar-iyi-d a Kamal d acu-t wa, yettaf-d akkagi lecɣal ukulli, kkiɣ lḥal lliɣ d anelmad ur ssineɣ ara, mi akkagi t-ɛawneɣ, ssiffeɣ, nettekkes-d akk ayen i d-nettaf akk daxel n ṛṛmel-nni ukulli, Afalu n Urmel, mi semman-as Mecṭa Afalu, Mecṭa, Mecṭa Lɣerbi. Afalu, Afalu n Urmel, Mecṭa, Mecṭa Lɣerbi. Yella wagi. Melmi d-inulfa, wagi dɣa Sliman Ḥaci-agi, c'est un expert, d amussnaw ameqqran deg wayagi. Inulfa-d, oh, ok. Inulfa-d, ata, waḥed 22000 iseggasen akka i d-inulfa. Donc, itbeɛ-d aɛeṭṭari-agi. Wagi d ayen imu qqaren daɣen l'ibéro-maurusien. Ahat teslam awal-agi, mais awal-a wagi l'ibéro-maurusien d ayen wacu i t-iseqdacen, i t-isemrasen, xaṭer d lekdeb irkelli. Yak akka. Tura Mecṭa Afalu. Wagi, ma tebɣiḍ, yefka anzi aṭas i win akken i qqaren amdan n Cro-Magnon. Wagi di l'Europe i yella. Amdan n Cro-Magnon-agi inulfa-d di l'Europe umalu, de l'Ouest. C'est l'homme moderne. L'homme moderne en Europe est apparu il y a à peu près 40 000 ans. Yak akka, c'était le Cro-Magnon. Mais nekkni xaṭi, am akka wen-d-qqareɣ, nekkni c'est 190 000 ans déjà di Tefriqt n Ugafa. Donc ttemcabin quand même, ttemcabin, Mecṭa-agi, Mecṭa Afalu, le Cro-Magnon, ttemcabin cwiya. Mi iɛedda win Mecṭa Afalu, itbeɛ-it-id ayen umi qqaren agafsi, le Capsien. Ad sḍuleɣ ciṭṭaḥ awal ɣef ugafsi-agi, xaṭer aṭas i t-icikken d wagi, aẓar-nneɣ s Imaziɣen yekka-d seg wagi. Dagi i d-tettban tmaziɣt. Mačči tamaziɣt tutlayt, mais tamaziɣt deg yidles. Agafsi-agi, wagi yennulfa-d di Gafsa, zdat n Ǧebel Ɛunq, Tbessa, dinna gar Tunes akked Lezzayer, yella ugafsi-agi, acḥal, 100 tmidi, 100 siècles à peu près, 10 000 ans, seg wasmi d-inulfa di, donc ttemsetbaɛen, d amazrar, d amazrar n yemdanen atraren, acu d idlisen imxalafen, wa d amustari, wa d aɛeṭṭari, wa d Mecṭa Afalu, wa d agafsi. Wagi aṭas i yella. Wagi amek i t-nessen daɣen agafsi-agi? Yeǧǧa-d, itett aṭas iɛuras. Ad teɣrem ahat s tefransist, qqaren-as les escargotières. Donc, d iɛemmuren, d tissa. Tissa, c'est les couches, hein. Tissa, iɛuras-agi, ayɣer? Xaṭer agafsi iḥemmel ad yečč iɛuras. Akkagi i t-nessen a tazwara. Nuɣal nessen kter ɣef ugafsi-agi. Atan anda i d-inulfa ugafsi, dagi kan. Ma yella yella di Maṣer ur yelli ara, ur yelli ara di Libya. Ilaq alma tewwḍeḍ ar dagi, ad d-tafeḍ agafsi. Ulac-it akk anda nniḍen akk di ddunit akk, akkagi. Wagi d anda akken yella l'ibéro-maurusien-agi, neɣ Mecṭuyida, win Mecṭa Afalu. Ata dagi. Wagi inulfa-d dagi, llan, asmi yella wagi n Mecṭa Afalu, yella ugafsi-nni, il y a un chevauchement gar-asen, ɛla kulli ḥal. Voilà. Agafsi-agi rran-t aṭas imusnawen, teslem ahat s Gabriel Camps, aṭas i yellan akkagi, mačči yella Malika Ḥacid, aṭas tikwal i teqqar awal-agi n Malika Ḥacid daɣen, ma teslem-tt, nekk ssneɣ-tt asmi tella d tanalmadt, ula nekk lliɣ d analmad. Dɣa akka i d-qqaren, nnan-d ihi atan iẓuran imaziɣen bdan-d syagi. Nekkini tfehmem-iyi, ama yenṭeq-d Sliman, Salem Caker, ama yenṭeq-d Malika Ḥacid, ama yenṭeq-d Ibn Xeldun, ama yenṭeq-d Socrate, nekkini nniɣ-d wagi ad t-sefḍeɣ akk. Nekk bɣiɣ d mmi-s n teqbaylit ad d-yesnulfun neɣ ad d-yafen. Xas ulamma Salem Chaker d mmi-s n teqbaylit. Mais nekkini nniɣ-as ad tt-rwiɣ akk. Nenna-d belli iconoclaste, c'est ça le scientifique, hein. Le doute, je me mets un doute et je suis une démarche scientifique des plus rigoureuses pour comprendre. Évidemment, il y a une démarche scientifique, ilaq ad teɣreḍ, tu fais des recoupements, et cetera, et cetera. Akka. Alors, ihi, nnan-d belli yezmer lḥal wagi d amziki d Imaziɣen. Aṭas i yellan, agafsi-agi, ma twaliḍ mliḥ, mliḥ s leqrubat, ad tafeḍ ziɣ yella di l'Europe. Yella aussi deg winat, deg ugmaḍan, di Moyen-Orient. Ttemcabin. Culturellement, ttemcabin. Ccɣel ma akken qqaren-ak wagi, c'est un proto-méditerranéen. C'est les premiers Méditerranéens et les Berbères, donc c'est des Méditerranéens, puisque ncettel-d seg wagi. Ass-nni di Ottawa, udreɣ-d akka xas alamma aṭas umezgun i xedmeɣ dinna Ottawa, mi fkiɣ asarag-agi, ahat twalam-t di YouTube, ur ẓriɣ ara, lliɣ seḍsayeɣ xaṭer llan gar-aneɣ, serrḥeɣ i yiman-iw, mais ass-agi aql-i ccɣel ṭṭfeɣ cwiya iman-iw. Agafsi-agi d anaẓur. D anaẓur ad yeṭṭef timellalin n unhil, anhil-agi l'autruche, anhil l'autruche. Ad yeṭṭef timellalin n unhil, ad yeqqim ad tt-ireqqem. Amek i s-qqaren, atan yeɛreq-iyi wawal-nni. Twalaḍ tura ma tiniḍ meslay s tṛumit akked yellan. A ssiɛqa i ttarrant tlawin di tqendyar akk la ssiɛqa. Tisfifin. Ticraḍ, atan, oui, ticraḍ, anɛam, ticraḍ, ticraḍ tnulfa-d d agafsi-agi i d-ibdan icerreḍ. Nekkni tura nettwali-t, mačči tiyemmatin-nneɣ ahat, kunwi kra d gar-awen, yelli, Ḥsen ur tecriḍ ara xaṭer nekcem di l'Algérie moderne, on le fait plus, ur nesɛi ara, mais yemma tesɛa ticraḍ, jidda, setti tesɛa ticraḍ, ticraḍ-agi kkant-d akk seg wagi. Ihi dɣa, mebla ma sḍuleɣ awal, anhil. Ad treqmeḍ. Wagi irkelli, wagi seg-s i d-yekka. Ihi, kra nnan-ak aql-aɣ neṭṭef-d aẓar umaziɣ. Dagi d-yebda umaziɣ, yettban-d akkagi ccɣel culturellement s wedles, iban-d dagi. Ix akka. Mais am akken i wen-nniɣ nekkini, bɣiɣ ad ẓreɣ si tazwara irkelli ansi d-ncettel. Acu, aṭas imusnawen i yellan, am akka cikkeɣ nekkini, aṭas imusnawen i k-yennan xaṭi, agafsi-agi mačči seg-s i d-cettlen Imaziɣen, yella wayen nniḍen. Atan yella ccek, rriɣ dagi yella ccek d ameqqran. Asmi yella ugafsi, di tallit-nni, nbeddel, am akken i wen-d-nniɣ, nella di tallit n wedɣaɣ, yella tallit n wedɣaɣ amziki, le paléolithique. Il y a 10 000 ans, on va passer au néolithique. Tallit n wedɣaɣ amaynut. Aṭas i d-iḍran di tallit-agi n wedɣaɣ amaynut, le néolithique, l'homme va se développer de façon absolument fantastique. Il va y avoir l'invention de l'agriculture, de l'élevage. Donc il va y avoir énormément de transformations au niveau culturel, mais même au niveau biologique. Di le néolithique. Ihi, imir-nni i d-inulfa ugafsi. Mais aswiɛ-nni, anda nniḍen, mačči d tamurt yexla umergu, axaṭer ad nṣubb ciṭṭaḥ, sekneɣ-awen-d anda i d-inulfa ugafsi, ad nṣubb ciṭṭaḥ ar tniri. Di tniri, nmuqel n ṣṣeḥra, ad nṣubb ar tniri, ziɣ llan lɣaci dinna. D imdanen itraren. Acu ur ttekkan ara ar ugafsi. Da t-id-sɛeddiɣ akkagi s tazzla. Dagi ara d-naf ayen umi semman Imaziɣen imenza. Abrid-nni amezwaru-nni d Imaziɣen imzikiyen, c'est des paléo-berbères, akked ugafsi. Dagi nnan-d lɣaci, dagi ara naf Imaziɣen imenza, les proto-berbères. Di tniri. Amek? Ala, nekkini qqareɣ Imaziɣen imenza. Ah, wagi mačči inu wagi, wagi d wiyaḍ i t-id-yuran. Nekk nniɣ-d kan bac ur ken-nesseɛreq ara ssira, ad tfehmem. Imaziɣen imenza. Alors, ihi, neẓra, 12 000 ans à peu près. Asmi d-inulfa ugafsi, lḥal di tniri llan lɣaci. Imir-nni llan akka d iberkanen cwiya, iqernen-nni, iqerray-agi, iqernen-nni, des têtes rondes, ad twalim dagi, xeddmen aṭas d iberkanen. Izmer lḥal di tniri llan iberkanen. Mais ad nwali. Ad naẓ ciṭṭaḥ, Ad nali di Tasili n Uzger, ayen umi qqaren Tasili Adjer, des Adjer, qqaret ara Tasili des Adjer. Am akken neqqar, on dit plus berbère, on va dire amazigh, on dit plus Tasili des Adjer, ad d-nini Tasili n Uzger. Xaṭer aṭas n yezgaren i d-xeddmen di leṣwar imir-nni i iɣerban, d tẓuri iɣerban. Donc les gravures rupestres, les peintures rupestres, donc semman-as, en fait, Henri Lhote i s-isemman la période bovidienne, amek i s-qqaren, Tasili des Adjer, xaṭer netta yesla-t azger, il sait pas comment le traduire, yerra-t Adjer. Yerra-t-id akka Adjer. Mi netta lḥal Tasili n Uzger. Di Tasili n Uzger, ad nɛeddi ar tallit n Uzger. Ad uɣaleɣ ciṭaḥ ar deffir, j'étais un peu trop rapide là. Dagi di Tasili n Uzger, acu yellan? Xemsa talliyin. D-nini semmus, neɣ sem. Talliyin tixutar. Cinq époques principales. Tella tagi i wen-d-nniɣ, ur bɣiɣ ara ad sḍewleɣ awal deg-s, bɣiɣ ad ɛeddiɣ deg-s s tazzla. Tella tannirt n unnir, neɣ agermim, wagi le bubale, wagi d azger. D azger unnir, aṭas, aṭas i nettwali di les gravures rupestres, akkagi à peu près 12 000 ans, 8 000 ans. Tella tallit n iqerray iqerniyen, iqerray iqerniyen, c'est les têtes rondes. Yak akka, il y a à peu près 10 000 ans, dagi d-inulfa ugafsi, mi netta lḥal llan dinna di tniri, wigi-agi iqerray-agi iqerniyen. Umbeɛd, tinna akk i yesɛan aṭas lmeɛna, ahat ɣef uẓar imaziɣen, dagi ad d-inulfan imaziɣen imenza, les proto-berbères, dagi ay ilin. Alors, neqqel-aɣ di Tasili n Uzger, ad nruḥ ar tallit n Uzger. Tagi d tallit tis tlata, tallit n Uzger. Tallit n Uzger-agi tekker tɣerma tameqqrant. Nekk semmaɣ-as d taɣerma tis qus, neɣ la quatrième grande civilisation qu'a connue l'humanité à ce moment-là. Il y avait l'Égypte pharaonique, il y avait le croissant fertile, yella le croissant fertile, donc, anda akka yella Lɛiraq, l'Arménie, l'Iran, et cetera. Croissant fertile, d'ailleurs, dinna aṭas i tafellaḥt aṭas i tennerna mliḥ dinna. Tella daɣen une civilisation akkin plus à l'est, au niveau de la Chine, irkelli. C'est une grande civilisation. Il y avait une autre grande civilisation qui est apparue en Amérique centrale, din i d-inulfa leɛdes, lḥemmeẓ, llubyan-agi taqurant, mačči yiwen llubyan n Leqbayel. Llubyan n wigi-agi n wadda, nitni i tt-id-isnulfan. Kuni nesɛa tin akken yesɛan timiṭ taberkant, mačči n Leqbayel akk. Tnulfa-d dagi di l'Amérique. C'était une grande civilisation. Acu kan tella tayeḍ. Une des plus grandes civilisations qu'a connue l'humanité à ce moment-là, tella dagi di tallit-agi n Uzger. Ça a commencé il y a 7500 ans. Ihi dagi acu yellan? Vraiment l'homme moderne, ma tebɣam ad teẓrem vraiment l'homme moderne, mačči di ṣṣifa kan, ula di tidmi, di la pensée, dagi i d-nulfa. Yaxi tessnem akk la pensée grecque, tidmi igrigiyen, ilaq ad nerǧu alamma akkagi waḥed 2500 ans. Netta dagi, je vous parle de tidmi-agi, la pensée moderne, n'est-ce pas, évoluée, tnulfa-d di tniri. Il y a à peu près 5000 ans, 6000 ans. Donc, bien avant que l'humanité ne passe à une étape de développement d'une pensée moderne, di tniri tella, yella wawal-agi. Alors, mačči ala tidmi kan i yellan, tnulfa tidéologit. Imir-nni, voilà, rriɣ tidéologit, tameṭṭi, tameṭṭi iseggmen, tameṭṭi-agi meḥsub l'organisation sociale. Il y avait une organisation, ce n'est plus une organisation tribale. Anda, xaṭer zik lɣaci llan d inegmaren. D inegmaren d ileqqaḍen, c'est-à-dire des chasseurs-cueilleurs. Mi yelluẓ, ad iruḥ ad d-iṣṭad aɣersiw, ad yegmer. Yaxi akka, ad iruḥ ad d-iṭṭef aɣersiw, un animal, bac ad t-yečč. Neɣ ad d-iɛeddi, ad d-ileqqeḍ agemmu, des fruits, ad d-ileqqeḍ akk ayen yettmaččan akk seg yimɣan, s les plantes, d ayagi i ixeddem. Mais dagi, on est passé à autre chose, complètement autre chose. On n'est plus des chasseurs-cueilleurs, donc c'est des bandes tribales d'à peu près 20, 30 personnes. Ce n'est plus le cas. Dagi tnulfa-d l'organisation sociale des plus complexes. Atan ayɣer i s-semmaɣ dagi tameṭṭi iṣeggmen, donc une organisation sociale très évoluée. Alors tella daɣ, am akken d-nniɣ, la pensée. Donc mačči am akken qqaren awi-d kan ad ččeɣ, lluẓeɣ, ruḥ ad ččeɣ, am akken xeddmen inegmaren-agi, ileqqaḍen, les chasseurs-cueilleurs, lluẓeɣ, ruḥ ad ččeɣ. Wagi xaṭi, ils sont passés au-delà. C'est pour ça que je dis que c'est une des plus grande civilisation. Les historiens vont peut-être décider un jour de dire, effectivement, on va dire que pour la pensée moderne de l'humanité, dagi akk i d-nulfa, mačči di la Grèce, mačči di l'Égypte, mais dagi i d-nulfa. Avant, c'était avant la civilisation grecque, absolument. Donc il y avait toutes ces questions d'idéologie, et cetera. Donc c'est vraiment une évolution considérable. Kamal, moi, j'arrive les questions, c'est après, parce que là, mazal lweqt. Yeɛni, ma tzemreḍ ad teẓreḍ, ma yella tgezmeḍ-iyi awal, tgezmem awal, ouais, d'accord, tafransist, tanglizit. Imir-nni d-nnan waqila tnulfa-d tmaziɣt. Il y a 6500 ans, atan u ad d-rnuɣ kan deg wawal ciṭṭaḥ Lhacmi, ma akka d-nenna kamito-sémitique-agi, Lhacmi ur d-yenni ara yiwen n wawal, kamito-sémitique-agi, laṣel-is, tutlayt tamenzut maḍi, tuli, ad tt-tḥesbeḍ, il y a 17 000 ans. 17 à 19 000 ans, l'afrasien-nni, l'afro-asiatique-nni d-yenna, 17 000 ans. Sin imir-nni lḥant-d akk tutlayin, et il y a 6500 ans, cikken lɣaci, qqareɣ même des auteurs anglais, nnan-d minimum 6500 ans, le berbère a commencé à exister. Il était un peu primitif, mačči am akka i t-id-yessefhem Lhacmi tura, mais il commence ad yettbini. Syin mbeɛd dayen, nekcem di la modernité dans le plein sens, alors yella tallit n wayis, ayis-agi c'est le cheval, agmar. Tallit n wayis, dagi dayen ṭuqqten lɣaci. Il y avait une densité humaine, mačči d kra dinna. Et puis tella tallit n welɣem. Tallit n welɣem-agi, dagi ara tgezem tɣerma-agi. La sécheresse va couper l'évolution de cette civilisation qui est apparue. Donc les proto-berbères-agi, les Imaziɣen imenza, yusa-d unaɣur, tneẓref, xaṭer aql-aɣ di Lṭasili, tneẓref, donc c'est la désertification, dinna yegzem kullec. C'est dommage. On aurait évolué encore plus que ça, mais le climat a décidé autrement. Imir-nni i d-nulfa tfinaɣ. Aṭas n wawal i yellan gar wigi-agi d-nniɣ irkelli, steɛṛfen akk yes imusnawen llan irkelli, mais qqaren est-ce que n da neɣ n dihin, ansi d-usan? Yeqqim-d wawal-nni, ma yella di Tefriqt n Ugafa i d-nulfan, neɣ ayen akka d-qqareɣ irkelli, mkul yiwen ansi d-yusa. Aṭas i d-iqqaren, oui, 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 yella umustari, yella uɛeṭṭari, llan akk agafsi, mi ak-d-neqqar usan-d ansi nniḍen. Ihi nekkini bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella usan-d ansi nniḍen, neɣ nnernan, gman, c'est-à-dire se sont développés en Afrique du Nord. Ihi tebɛeɣ tussna-agi telɣasant, la morphologie. Wagi ssneɣ-as mliḥ. Dagi, wagi d ccɣel-iw. Xeddmeɣ ɣef iɣersiwen, ɛla kulli ḥal, sur les animaux, mais c'est exactement le même principe. Tebɛeɣ abrid-agi telɣasant, talɣa, c'est la forme. Ssent tussna talɣasant. Tebɛeɣ-t-id, ad ɛeddiɣ fell-as. Donc, wagi-agi ufiɣ-ten-id akk d imdanen itraren, am umustiri, wagi d amziki ciṭṭaḥ. D amziki ciṭṭaḥ, muqel aqerru-s, wagi qqaren-as aqecrur, yax akka aqerru-agi iɣessan-agi uqerru, aqecrur-ines, yettban-d akka d amziki ciṭṭaḥ. Mais mazal d atrar, ulac awal deg-s. Aɛeṭṭari, ddaw-as, yefka anzi ɣer umustari. Ata ttemcabin mliḥ, mliḥ aɛeṭṭari akked umustari, safi ihi ttemyilin. Nufa-d belli ttemyilin di lḥaǧa-agi n talɣa, talɣasant. Mecṭa Afalu, wagi Mecṭa Afalu ibeddel ciṭṭaḥ. Aqerruy-is ad yiɣzif ciṭ. Ce qu'on appelle la dolichocéphalie. Elle va commencer à apparaître. Dolichocéphale. Udem aɣezfan. Kunwi ad twalim akken ma tellam dagi, udem aɣezfan. Tzemrem ad tṛebbim leḥnak am nekkini. Meɛna meqqret iɣessan. Xaṭi, wagi d ayen nniḍen. Leḥnak d ayen nniḍen. Mi ad tmuqlem tiɣessatin, ad tafem dolichocéphale, udem aɣezfan, yax akka. Et puis d abraraz. D abraraz, tusemma d arqaq. Gracile. Gracile. Alors, wagi, c'est ça. Il est dolichocéphalique, mésocéphalique, u d aqerru aɣezfan, neɣ ata muqel-it amek iga akkagi. Zgelli newwi-d awal, i k-iqqar, wagi amek ad tɛeqleḍ, aɣesmar-is, ma teṭṭfeḍ aɣesmar-agi-ines, d uffiɣ. Dagi yeffeɣ akka, yeffeɣ akka ciṭṭaḥ. Yax akka. Wagi ma tettnadiḍ di ddunit merra, ur t-tettafeḍ ara di ddunit merra. Ala di Tefriqt n Ugafa, l'Afrique du Nord, l'Afrique du Nord-Ouest, ad kkseɣ Maṣer, ad kkseɣ daɣen aceqfur n Libya, la Cyrénaïque, ayen akken yerran ar idis akk n Maṣer, ad t-kkseɣ. L'Afrique du Nord-agi ad d-qqareɣ nekkini, ḥseb-itt-id Anda kan llan Imaziɣen tura, excepté Siwa. Akka, ad t-id-tawiḍ si din i yella wagi, anda nniḍen akk ulac-it akk. Win Mecṭa Afalu. Amek? Ur fhimeɣ ara. Xaṭi ur yelli ara wagi. L'Afrique noire. Ẓriɣ, anda akka tella tniri tura, ṣṣeḥra-agi n tura anda llan Imucaɣ, kel Tamacaq, tala d asawen, ar Lmerruk, ar Lezzayer, ar Tunes, akked ciṭaḥ n Libya. Atan anda i yeddewwir kan wagi, anda nniḍen ulac-it. Din i t-ufan. Ufan-t-id donc s tɣessatin-agi, ihi, ansi d-yekka, muqel, tanallamt tusridt tukmilt, tanallamt-agi c'est la parenté, la filiation, tanallamt. Ma kien yiwen yettilin, ttemyili, tanallamt. Ttemyilin, ziɣ mana, seg umustir i 190 000 ans, ma tettwaliḍ tiɣessatin-agi irkelli, ad tent-tesqerceḍ, ad tent-tesbrurzeḍ, ttemcabin akka, xas akka wagi yesɛa agames d uffiɣ neɣ acu, ttemcabin irkelli, ziɣ c'est le même peuple qui évolue, une évolution biologique tout à fait normale, qui n'est pas une surprise pour moi. Ils évoluent, alamma tewwḍeḍ ar wagi. Donc, tella tnallamt-agi ttemyilin irkelli. Ça fait, ulac wi d-yusan ansi nniḍen. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ amustir yennulfa-d di Tefriqt n Ugafa, umbeɛd Mecṭa Afalu-agi yusa-d ansi nniḍen, il a évolué seg umustir, mais il a évolué anda nniḍen. Non, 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 c'était sur place, une évolution sur place, de Nafek. Wagi akk, c'est la morphologie, talɣasant i ɣ-t-id-yennan. Wagi qqaren-ak anda nniḍen akk ulac-it akk di ddunit akk. Laṣel-is Tifriqt n Ugafa. Agafsi, agafsi ikellex-aɣ ciṭṭaḥ. Agafsi yettemcabi mliḥ mliḥ ar ɣur-neɣ. Ad teṭṭfeḍ aqecrur ugafsi ass-a, aṭas i d-ufan di tneṭlin. Timqebrin neɣ tineṭlin, aṭas i d-ufan tɣessatin di tneṭlin, qqaren-as d tiɣessatin n umdan n tura. D'il y a 2000 ans, 1000 ans, il y a 800 ans, il y a 500 ans, même il y a 200 ans, il y avait des archéologues qui trouvaient des crânes du Gafsi-agi, du Capsien, mais qqaren-as non, non, wagi c'est l'homme n tura. Ziɣ mana c'était d agafsi. Ayɣer d nekkni? Agafsi-agi d nekkni, d akka tettwalim. D aɣezfan, d arqaq, d arqaq meḥsub d abraraz. Et wagi, agafsi-agi, il a subi ce qu'on appelle la gracilisation. Avec le développement du néolithique, le développement de l'agriculture, ayen i ntett, amek i nuɣal d ayen nezdeɣ di temdinin, am akken neqqar timeṭṭit iṣeggmen, ur nettruḥ ara nesbeɛd akken ad d-tafeḍ iɣersiwen ad ten-id-tawiḍ. Wagi irkelli, mbeɛd tafekka-nneɣ, tafekka c'est le corps, tafekka-nneɣ tuɣal d tabrarazt. Agafsi-agi yuɣal d abraraz. Tout à fait normal. Une évolution biologique, logique des choses. Teḍra-d dagi di Tefriqt n Ugafa, am akken i teḍra anda nniḍen. Donc il y a une continuité, il y a pas de doute. Wigi-agi d-nwala irkelli, ziɣ mana di Tefriqt n Ugafa i llan. Xas akkagi, yettkemmil wawal, aṭas i k-iqqaren, wa yusa-d si le Moyen-Orient, nekk ak-iniɣ ṣṣeḥ, yeqreḥ uqerru wawal-agi Moyen-Orient, c'est terminé. Aql-aɣ nekker-d din, aql-aɣ nous sommes en train d'évoluer, tixerta, on va continuer à évoluer. Tixerta, à chaque fois, tesɛerqem Rebbi le Moyen-Orient, d wayen nniḍen. On arrête tout, on suit une démarche scientifique rigoureuse. Ad d-awḍeɣ ar ɣur-sen, ad d-awḍeɣ ar ɣur-sen. Ad d-awḍeɣ ar ɣur-sen. Arǧu kan, umbeɛd, isteqsiyen umbeɛd. Winat, Sliman Ḥaci, meslayeɣ yid-s, yenna-k anda akken i wen-d-nniɣ afalu n Wermel-agi mi xedmeɣ yid-s, netta icikk-it belli la base-ines, azadur n winat, n ugafsi, yebda-d deg ufalu n Wermel, c'est-à-dire Lmecṭa Lɣerbi, win akken, win Lmecṭa Lɣerbi. Din i d-innulfa ugafsi-agi, mačči ansi nniḍen i d-yusa. Mais yella icikk kan. Icikk, ur yeẓri ara mliḥ, yella icikk. Tura ad naweḍ ar wayen akk, ahat tettraǧum tasnarawt-agi, la génétique, acu d-tenna la génétique? Ur sḍuluyeɣ ara awal, ass-nni di Ottawa sḍuleɣ mliḥ awal, axaṭer steqsan-iyi-d waqila, est-ce qu'il existe des gènes berbères? Non, non, il y a pas de gènes berbères. Mais quand on parle de génétique humaine, on parle de quelques segments neutres, c'est des marqueurs, d imecraḍen, qqaren-asen imecraḍen n tesnarawt, c'est des segments, c'est des, amek i s-qqaren, c'est des gènes non fonctionnels, c'est des marqueurs génétiques non fonctionnels. Ils ne synthétisent pas de protéines. Imdanen n ddunit akk, on synthétise les mêmes protéines. Nous avons exactement les mêmes gènes, mais au niveau de l'ADN, ah oui. Au niveau de l'ADN, alors ADN s tmaziɣt semmaɣ-as amaɣus, acide désoxyribonucléique, n'est-ce pas? Amaɣus adésoxyribonucléique. Ma yella nucléaire, ad s-nsemmi aɣessi, ma yella mitochondrial, ad s-nsemmi mitochondrial. Amaɣus, désoxyribonucléique. Deg umaɣus-agi, di l'acide-agi, l'ADN, llan kra isegman, des segments, segments, voilà, des segments neutres, d wid-nni nettmuqul. Ils ont quelques caractéristiques, et c'est comme ça qu'on fait de la génétique humaine, de la génétique des populations daɣen, des animaux, c'est ce que je fais sur les lynx, sur les mammifères en général. Atan tura, asmi xedmen les analyses irkelli, tagi ṭṭfeɣ taẓrawt-agi, taẓrawt, une étude, ṭṭfeɣ-tt-id aṭas i yellan, tagi teɛjeb-iyi, axaṭer ccɣel am akken tessiwzil-d awal. Elle synthétise un peu ce qui se passe en Afrique du Nord. Dagi, sebrurzen idammen iberkanen, Tefriqt n wadda, Iṛupiyen, Aɛraben, aṭas i ttsebrurzen akka idammen, umbeɛd xedmen tagi, l'analyse-agi, asebrurez-agi, c'est une analyse mathématique, ihi mkul lɛebd, ɛla ḥsab ses caractéristiques génétiques, il va être placé dans ce plan. Wagi, c'est un plan cartésien, hein. Wagi, c'est la démarche de René Descartes. Donc, c'est, alors, ad d-tafeḍ, ad d-tiniḍ anda llan Imaziɣen. Alors, idammen-agi n wass-agi. Idammen, d ayen ɛedda, i talliwin akk dɣa, aql-aɣ ass-agi tura. Très bien, bien précisé. Alors, Imaziɣen, ad ten-id-tafeḍ, jemɛen-d akk ar dagi aṭas. Mačči ala wigi. Gar Imaziɣen, llan Imaziɣen nniḍen, c'est des variantes, am akka yeqqar Lhacmi, effectivement, llan. Akka am wagi d Itunsiyen, Itunsiyen n Meṭmaṭa, Imaziɣen n Meṭmaṭa. Ccɣel ffɣen ciṭṭaḥ. Llan wiyaḍ, Imaziɣen nniḍen, n Siwa, wigad n Maṣer, atni dagi. Atni. Atni Imaziɣen n Siwa. Ihi ma tjemɛeḍ akk tarwa tamaziɣt n tura, si Siwa alamma d Lmerruk, dagi llan, dagi llan Imerrukiyen, Izzayriyen, atni Tunizya, Alǧirya, Morocco, et cetera. Aṭas i yellan. Atan ad ten-id-tjemɛeḍ irkelli, ad d-yefk, ok. Wagi ad uɣaleɣ ɣer ɣur-s. Ad d-yefk anda akka yella uzeggaɣ-agi. Wagi akk d ayen umi nsemma Imaziɣen akka tura, neɣ wigi ad k-yeqqaren nekkni d Imaziɣen. Wagi, ur llint ara aṭas taẓriwin ɣef Imucaɣ. Qqaren ara Itergiyen, kerhen. Nekkini meslayeɣ aṭas akked Imucaɣ-agi, qqaren-d kkset awal-agi Atergi-agi, nekkni d Kelt Tamacaq, d Imucaɣ neɣ d Imuhar. Tatergit xaṭi, Tamacaq. Hatan acu d-qqaren Imucaɣ. Am akken ad d-tiniḍ les Esquimaux, hein, Esquimaux kerhen awal Inuit. Atergi, non, d Amacaq. Bon. Yella wagi d acu-ten, c'est les Peuls. Les Peuls-agi, ayɣer i ten-id-snegreɣ tamawt, asmi tella tallit-nni n uzgar. Xas akka, ur bɣiɣ ara ad sḍelɛeɣ awal deg wannect-agi, mais asmi tella tallit n uzgar, ttnejmaɛen-d akk lɣaci. Ar Tasili n uzgar-agi n tura, ttnejmaɛen-d aṭas n lɣaci. Aṭas i d-yusan si tmurt iberkanen. Aṭas i d-yusan si l'Europe. Ihi temsersal. Texleḍ dinna teswiɛt. Mačči mkul yiwen, mačči d Imaziɣen kan i yellan. Il y avait de l'immigration. Am akken i d-nniɣ di Ottawa yiwet tikkelt d New York. Llan Imaziɣen, mais ce qui est vrai, asmi teqḥeḍ, tneẓref, ça s'est désertifié, Imaziɣen qqimen. Mais wigad-nni i yellan dinna, uɣalen akk ansi d-kkan, xas ulamma usan-d il y a 1000 ans, 2000 ans, uɣalen akk akka. Les Peuls-agi, uɣalen akk ukessar. Ṭṭixren i Tasili, tban tamurt tjaddit-nsen tamezwarut, uɣalen-d akessar. Mi xelḍen ciṭṭaḥ akked, xelḍen ciṭṭaḥ, msersalen ciṭṭaḥ akked Imaziɣen, Imaziɣen imenza. Atni dagi. Alors, amek ad d-iniɣ? Anda llan Waɛraben? Wigi d iberkanen. Atni iberkanen akk dagi. Ahnin Waɛraben, Lqaṭar. Ahnin Iṭalyaniyen, Ispenyuniyen, les Latins, irkw atni akk dagi. Qerben-aɣ-d ciṭṭaḥ. Netta lḥal amek ad teɣreḍ wagi, wagi c'est un plan cartésien, ad tebḍuḍ ɣef sin. Wagi uddis amezwaru, uddis c'est la composante. Uddis amezwaru, uddis-agi yeqqar bḍu wagi ɣef sin. Ihi yerra-d irkelli, yerra-d Imaziɣen ar yidis-agi, yerra-ten-id akked Waɛraben, akked Iṛupiyen. Ihi, akken i d-nenna zgelli, kamito-sémitique, waqila nesɛa ciṭṭaḥ n tjaddit akked Waɛraben, s yiles, s wawal, s tesnarrawt, yella wawal-agi. Ccɣel am akken i yiwen n wedrum nekni. Yezmer lḥal. Meɛna, ma k-yeqqar tamaziɣt, waqila c'est germanique, waqila d l'Europe, safi ur ɛad tban daɣen, safi d l'Europe neɣ d l'Afrique du Nord. Muqel kan, atni les Européens, safi ddan-d yid-neɣ. Effectivement, ccɣel uddis-agi amezwaru, la composante-agi, yenna-d, kunwi lḥaǧa idammen, Aɛraben, les Européens, akked kunwi s Imaziɣen tettemcabim. Lameɛna wagi, am akken neqqar, c'est une analyse mathématique. Il faut pas aller avec une seule composante, il faut aller avec un minimum de deux composantes. La deuxième composante, c'est ça. Ihi la deuxième composante, agi teqqar xaṭi. Imaziɣen ruḥen weḥd-sen. Tferq-iten seg Waɛraben akked les Européens. Ihi amek ad d-ɣreḍ wagi, taẓrawt-agi, ccɣel Imaziɣen n Ɛejzalen, rebɛa-agi, le carré-agi n dagi weḥd-sen, les Européens akked Waɛraben ruḥen weḥd-sen, ccɣel anwa yettemcabin ɣer Waɛrab, c'est un Européen, un Italien ressemble à un Arabe, mais pas un Berbère. Ma k-neqqar d arraw n Ṛebbi irkelli, yax akka. D imdanen akk i nella. Mais ma tebɣam ad twalim, atan amek i tḍiɛ. Et puis, iberkanen, ad twalim amek i ruḥen weḥd-sen, twalaḍ les Peuls-agi daɣen amek i ruḥen weḥd-sen. Safi, amek i s-qqaren, nekkni adrum-nneɣ, s lḥaǧa idammen, nekkni d adrum amaziɣ. Ur nettekka ɣer yiwen. Xas akkagi necrek ciṭiṭuḥ, on a quelques caractéristiques en commun parce que nous sommes tous des êtres humains, mais ma tebɣiḍ ad tissineḍ, xaṭer ma k-neqqar tamagit, oui, vous êtes tous les mêmes, mais il y a quelque chose qui vous différencie pour que je puisse vous identifier. Atan, génétiquement, on peut nous identifier. Le peuple berbère est un peuple identifiable sur le plan génétique. Ad wen-d-sneɛteɣ tayeḍ. Xaṭi, mbeɛd les questions. Yegzem awal Racid. Semḥ-iyi, ɛla kulli ḥal, awal-im d ameqqran. Dagi, sneɛteɣ-awen taẓrawt nniḍen daɣen, ma tt-twalim akken nniḍen. Kellu-yagi akk lli tettwalim, kellu c'est les couleurs, dagi il vous indique les groupements. Les groupements, tirebbuyaɛ irkelli n yemdanen. Alors dagi nella akk nesɛa les Palestiniens, les Druzes, Aɛraben, Udayen, wagi akk taffa-agi akk d Udayen irkelli, mkul yiwen ansi yella, llan les Ashkénazes, llan wigad l'Afrique du Nord. Umbeɛd dagi ad d-awḍeḍ ɣer ɣur-neɣ, atan North Africa, atan tettwalim North Africa-agi, et puis l'Europe. Ukessar-agi ad tettwalim, dagi ad tettwalim, ukessar-agi maḍi maḍi, anda akka quatre wayagi, tesɛiḍ les Africains d iwraɣen. Mačči gwinat di teclemt, xaṭi, c'est des marqueurs, hein. D iwraɣen. Les Asiatiques, muqel-iten kan, weḥd-sen, d iqehwiyen. Umbeɛd les Européens, muqel, d iẓerwalen. Wigi irkelli d iẓerwalen, c'est des bleus. Tesɛiḍ les Nord-Africains, d iẓerwalen, mi nesɛa ciṭaḥ n wewraɣ. Tusma déjà, à ce niveau-là, ccɣel am akken le quatre wayagi, Racid, ass-nni yesteqsa-yi-d d acu le quatre wayagi, ccɣel am akken ad teṭṭfeḍ tin yessemɣaren la loupe, ad tettwaliḍ. Si tu veux voir les différences, ad tettaniḍ, ma tebɣiḍ ad tettaniḍ akka ad d-tafeḍ lḥaǧa, alors ad tessemɣareḍ la loupe, neɣ ad tmuqleḍ kan akka mbeɛd ad d-iniɣ ad tettemcabim akk, ka ɣur-i yiwen-nwen akk, neɣ rǧu, waqila keččini akka, waqila kečč akka, ad tferneḍ. Wagi nferren, yax akka. Umbeɛd ad d-tafeḍ ziɣ mana les Européens, akked Waɛraben, akked Wudayen, yiwen n wedrum irkelli. Les Nord-Africains, c'est-à-dire nekkni, Maroc, Lezzayer, Libya irkelli, oui, nesɛa aṭas uẓerwal-agi, mi nesɛa aṭas n wewraɣ. Tura ad nessemɣer mliḥ la loupe-agi. Ad nessemɣer mliḥ la loupe-agi, ad d-nas ar K7. Le K7-agi, donc la loupe meqqret mliḥ, ad tmuqul, ad ferneɣ mliḥ. Lɛades azeggaɣ d azeggaɣ, lɛades azegzaw d azegzaw, lɛades akk meɛna, wagi d azeggaɣ, wagi d azegzaw, wagi d aberkan, aql-aɣ ferneɣ. Dagi aql-aɣ ad nferren. Dagi ad tettwalim, effectivement, les Nord-Africains sont complètement différents. Les Nord-Africains, c'est-à-dire, dagi akk yella, North Africa, tettwalim, au niveau des couleurs, tettwalim, on est complètement différent. Tikkelt-nni iɛeddan, tessawḍem ɣer yiwet lḥaǧa. Wagi d les Nord-Africains, xtaren-ten-id ama d aɛrab, entre guillemets, ama d amaziɣ, entre guillemets. Yakk, s kra n win yellan ass-a di Tefriqt n Ugafa, ṭṭfen-d idammen-is. Ad wen-d-iniɣ yiwet n tiẓrawt. Ruḥen lɛesker. Ugan i ttawin lɛesker dinna di Lezzayer. Ṭṭfen-d idammen-nsen. Yaxi ma k-d-ttawin lɛesker, ur d-qqaren ara keččini d aqbayli, ihi c'est la promotion kabyle. Tewwḍeḍ 19 n sna neɣ acḥal akken, ad truḥeḍ tkecmeḍ lɛesker. Ruḥen ar lkazirnat, ṭṭfen-d akk lɛesker-nni, kksen-d idammen-nsen, 44 wilaya. Sebrurzen-ten, am akka xedmen dagi, ufan-d ulac, il n'y a pas de différence entre ce qu'on appelle un arabe en Algérie, en Afrique du Nord, et un berbère. Sur le plan génétique, caractéristique idammen, yiwen idammen-nneɣ. C'est-à-dire d idammen i d-ikkan seg umustiri il y a 190 000 ans. Non. Semḥet-iyi. Ad uɣaleɣ ɣer melmi d-nnulfa. En fait, il y a 40 000 ans. Au moins 40 000 ans, d idammen-agi i d-itebɛen abrid, alammi d ass-agi, alammi d ass-nni mi ssiwlen i lɛesker, bac ad xedmen service militaire, kksen-d idammen-nsen, ufan-t ziɣ. Xedmen tiẓrawin nniḍen, gan tiẓrawin nniḍen di Tunes, di Lmerruk, kksen-d, kečč d aɛrab, wi nekk d aɛrab, kečč d amaziɣ, nekk d amaziɣ. Sebrurez idammen, yiwen-nsen. Il n'y a pas de différence au niveau génétique entre ce qu'on appelle les Arabes en Afrique du Nord et ce qu'on appelle les Berbères. Ce sont tous, ad ẓreɣ d acu-t, des Nord-Africains pour l'instant. Ok. Ṭṭfeɣ-d tiẓrawt-agi, asmi d-yusa Ɛuqba ben Nafaɛ, en 669, yebna-d Qirawan di Tunes, sina i s-yenna si Qirawan-agi ad bduɣ ad ẓeddmeɣ ɣef tmurt-agi Imaziɣen. Yesnufa-d Qirawan, yewwi Aɛraben yid-s, d Aɛraben i yellan yid-s. Tiẓrawt-agi teffeɣ-d ussan-agi iɛeddan, d Itunsiyen i tt-ixedmen, ruḥen ar Qirawan. Qirawan, kksen-d idammen n wid-nni. Nnan-asen, ma kečč d amaziɣ, ma tessneḍ akka i tesliḍ belli lejdud-ik nnan-ak d amaziɣ. I waqil yella deg wawal, kečč uɣal d Arrif. I keččini, nekkni ur d si zik-nneɣ qqaren d aɛraben. Di Qirawan d aɛraben, kksen-d idammen-nsen, atan amek i d-ffɣen. Ttmuqulet daɣen kellu-yagi daɣen, les couleurs-agi daɣen, ad twalim, ha-t-an, l'Afrique du Nord, dagi, donc, d aɛraben akk n Tunes irkelli. Wagi d aɛraben, l'Arabie Saoudite, Lqaṭar, Lyaman, lecɣal irkelli. Muqel kan amek mxalafen. C'est-à-dire, xas wid-nni i k-iqqaren nekkni laṣel-nneɣ d aɛraben, aṭas deg-sen d tittin kan i ttun. Mačči d aɛraben. Ziɣ c'est des Nord-Africains. Ata, wagi yeskiddib ara ma k-qqaren, c'est ton gène, mačči d imi-k, mačči d iles-ik ad d-ineṭqen. Parce que iles-ik, ikmanda-t l'idéologie. Idammen-ik ulac acu t-ikmandan, c'est la biologie, c'est l'évolution naturelle des choses. Muqel-iten kan ziɣ, mačči kif kif-iten. Amek tzemreḍ ad tɛeqleḍ amaziɣ xas akka s kellu-yagi? Est-ce qu'il y a des signatures? Qqaren-as imecraḍen. Amaziɣ, amaɣus-agi nettaf di la mitochondrie, ur ttefhameɣ ara la mitochondrie, leɛnaya-nwen, axaṭer ass-nni di Ottawa aṭas i sḍulleɣ ɣef annect-agi. Au niveau de la mitochondrie, ad naf ayen umi nsemma imaziɣen ass-agi, l'ADN mitochondrial. Yesɛa irkelli le U6-agi. Est-ce qu'il yella le U6 mi teffɣeḍ si l'Afrique du Nord, di Tefriqt n Ugafa, est-ce qu'ad tafeḍ l'haplotype? C'est-à-dire tarbaɛt-agi, les gènes qu'on appelle U6. Est-ce qu'ad tafeḍ anda nniḍen? Ur ten-tettafeḍ ara anda nniḍen. Le seul région géographique anda yella le U6-agi d amecraḍ-agi, amecraḍ-agi n tesnarawt, ad tafeḍ di Tefriqt n Ugafa ass-agi. Llan igziren ikenariyen, Lhacmi yuder-iten-id, nitni ffɣen i Tefriqt n Ugafa, zegren lebḥer, nnan-ak lɣaci il y a au moins 2500 ans. Uqbel ad xelḍen akked Waɛraben, uqbel ad xelḍen akked Ispenyuliyen. Iruḥen ar dihin. Ufan tiɣessatin tiqdimin mliḥ mliḥ di tneṭlin, kksen tiɣessatin-nni, kksen-d l'ADN, kksen-d amaɣus-nni, sebrurzen-t. Ufan-d igziren ikenariyen-agi, les îles Canaries, sɛan le U6. Donc, avant les conquêtes, là, on parle pas de conquêtes, les Phéniciens ur wwiḍen ara ɣur-sen. Ulac wi wwḍen akk ɣur-sen. Nɛezlen weḥd-sen di tegzirt, sɛan U6. Wigad les Nord-Africains, Lmerruk, Lezzayer, Tunes, akk sɛan U6-agi. Et di l'Afrique du Nord, ttafeḍ ara anda nniḍen. C'est d tarbaɛt les gènes qu'on a appelé U6. C'est pas un gène, xaṭi. C'est un haplotype, un type de... C'est ça. C'est ça. Alors, llan daɣen nxeddem les analyses de l'ADN nucléaire. Le chromosome Y, chromosome Y d irgazen kan i t-yesɛan. Donc, ad nruḥ ad teṭṭfeḍ le chromosome Y, axaṭer irgazen tteffɣen. Bni Hilal, d irgazen i d-yusan. Yak akka. Yeɛni, wwin-d yid-sen tilawin, mais apparemment, aṭas n yergazen. Ihi, safi, les gènes-nsen atan ar ɣur-neɣ. Ma yella ar ɣur-neɣ, ilaq ad t-id-naf. Yeḍra-tt-id uxaluḍ ameqqran asmi d-usan Waɛraben, effectivement. Mais daɣen, attention, ur tettut ara belli ula d Imaziɣen, di lawan-nni les Fatimides, Lfaṭimiyun, newweḍ arma d Surya. Lfaṭimiyun, xas akkagi, anwi i yekkumandan d aɛrab, d Ɛubaydullah Lmehdi i yekkumandan, meɛna ignan, lɛesker ignan, d Imaziɣen akk. Ihi ruḥen si Tefriqt n Ugafa, Ifaṭimiyen-agi, wwḍen ar Maṣer, bnan Lqahira, tella Lqahira-nni taqdimt, taqburt, tin hudden-tt, bnan tajdiṭ-agi, tagi nettwali tura, Lfaṭimiyen i tt-ibnan, wwḍen yalukan ar Surya. Ihi wwin idammen-nneɣ ar ɣur-sen. Ilaq ad d-naf. Chromosome Y-agi yesɛa tarbaɛt-agi n les gènes daɣen umi semman EM81. Wagi d amecraḍ imaziɣen. Ur ttnadit ara anda nniḍen. Ur yelli la di Surya akked Ifaṭimiyen. Ur yelli la di Maṣer, la di tmurt. Même l'Arabie Saoudite, on l'a colonisée, au fait, hein, les Fatimiyen, on a colonisé l'Arabie Saoudite cwiya. Ih, exactement. Mais ur ǧǧin ara later idammen-nsen dinna. Ccɣel d ruḥen-d lɛesker, steɛmren, uɣalen-d. Akemmel i dehma lweqt. Aṭas. Ih, ẓriɣ, meɛna aṭas i mazal. Ih, xaṭer mačči aṭas. Donc, anda ad tafeḍ EM81, wagi, c'est une signature typique berbère, ad tt-tafeḍ di l'Espagne. Ça vous dit quelque chose? Axaṭer nruḥ ar dinna, ad tt-tafeḍ dagi di l'Amérique latine. Ayɣer? Axaṭer Ispenyuliyen i d-yusan steɛmren dagi l'Amérique latine, wwin-d amecraḍ-nni-nneɣ. D imi ass-agi ad ken-iwali yiwen, ad k-yini kečč waqila la Colombie, ala, kečč d Aspenyuli, ala. Idammen-nneɣ ar ɣur-sen i llan. Mi anda nniḍen, ccɣel ur ẓriɣ ara amek, wwḍen ar tmura n Waɛraben, ccɣel ur ttnalet acemma, qqimet kan, ḥekmet tixerma. Ma di l'Espagne, ccɣel ahawt, maɛlic, d atmaten akk. Tifrat dagi. Atan acu bɣiɣ ad d-iniɣ, di tifrat-agi, ilaq ad nemsefham yiwet lḥaǧa. Nenna-d belli qu'il y avait une continuité. Ces 190 000 ans, l'homme moderne a évolué en Afrique du Nord. Il y avait une continuité au niveau morphologique et même au niveau génétique. Au niveau génétique, le U6-nni ɣef i d-nemmeslay, nufa-t-id belli il existe depuis au moins 35 000 ans. Il y a à peu près 40 000 ans. Donc, en conclusion, il y a une continuité dans le peuplement d'Afrique du Nord depuis 190 000 ans jusqu'à aujourd'hui. Alors, il y a un socle, ce que j'appelle un socle berbère qui s'est développé, mais qui s'est enrichi. Alors, il y a ass-agi anwa ad tafeḍ, msersalen iɣerfan, effectivement, et puis texnez, ma tettwaliḍ tura, yezmer ḥedd ibedd yiwen gar-awen, ad k-yini a weddi waqila nekkini d aɛrab. Yezmer lḥal, yiwen. Mais kan ttmeslayeɣ au niveau des populations, d iɣerfan. Wagi, Ifriqen n Ugafa, d Imaziɣen, les Anglais qqaren-as les Maghrébis, c'est ce qui constitue le socle de l'identité nord-africaine. Amaziɣ. Amaziɣ qui s'est enrichi d'apports européens. Gar-awen kunwi, ad twalim les publicités i yeḍran ussan-agi iɛeddan sur les ancêtres, ancestry. Arwaḥ ad twalim idammen, ad k-yini tesɛiḍ ciṭṭaḥ n l'Europe, tesɛiḍ ciṭṭaḥ umaziɣ, d tagi. C'est pas la peine, ça ne vous conduit à rien. Ur ttṣerrifet ara iṣurdiyen-nwen, c'est du commerce, ça ne veut absolument rien dire. Neẓra belli qu'en Afrique du Nord, c'est un socle berbère, iṣeḥḥan, qui s'est enrichi avec des apports européens, qui s'est enrichi avec des apports orientaux, mais aussi avec des apports, am akken les Peuls-nni d-nniɣ, des apports subsahariens. Et est-ce que wagi axaluḍ-agi irkelli yexleḍ-aɣ tamagit-nneɣ sur le plan génétique? Non. Encore une fois, tout est bien défini. Aql-aɣ nesɛa les atlanto-méditerranéens, les ibéro-insulaires, les sahariens, wagi akk c'est les alpins, les européens, 10 % gar-aneɣ d les européens, wagi irkelli. Ça ne change en rien que le socle reste berbère, enrichi d'apports, bref. Ad jemɛeɣ irkelli Igziren Ikanariyen, Icelḥiyen, Imaziɣen, Leqbayel, Itunsiyen, Kelt Amacaq akked Waɛraben-agi, Tefriqt n Ugafa. Est-ce que am akka wen-d-qqareɣ di tifrat-agi zemreɣ ad ten-greɣ akk deg yiwen wedrum, sans aucune ambiguïté? Absolument. Je peux les mettre sans aucune ambiguïté. Ulac, ula d win n Qirawan, wwiɣ-awen tazrawt-agi, ula d Qirawan ziɣ d lekdeb akk. Wagi irkelli qqareɣ-as adrum amaziɣ. Voici nos signatures. Imaziɣen sont la signature génétique, non, c'est EM81 et U6. Il y a une bonne homogénéisation. Xas akka les apports-agi irkelli, qlil anda ad d-tafeḍ yiwen yenna azal, akka d-tiniḍ Aɛraben atni dagi. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ anda llan. Temsersal. Tusma les gènes-agi kecmen irkelli, il y a une homogénéité, ce qui est intéressant en Afrique du Nord, il y a une homogénéité génétique. Xas akka yexleḍ, mais on est plus ou moins homogène. C'est vrai que tella taferrayt. Taferrayt-agi, c'est gradient. Taferrayt, si ma tleḥḥuḍ si Tunes, ad tleḥḥuḍ ar Lmerruk, ccɣel am akken ad d-tafeḍ Imaziɣen iḥeqqiyen, ineṣliyen, di Lmerruk i ṭṭuqten, ils ont subi moins d'influence. Mais attention, j'ai bien dit homogénéité. Ma teɣrem les articles, j'ai lu des centaines d'articles sur la génétique des Berbères, medden akk qqaren-d, c'est étonnant, il y a une bonne homogénéité au niveau génétique.